José Agostinho hato'o lia hirak ne'e iha Caicoli, Dili, sesta semana ne'e. Relasiona ho pandemia COVID-19 ne'ebé tama ona iha Timor-Leste, governu Portugal mós deside ona atu evakua sidadaun portugés sira ne'ebé durante ne'e servisu iha Timor-Leste ho sira-nia aviaun rasik ba Portugal. Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho hateten, nia parte halo ona kontaktu ho Ministru Negósiu Estranjeiru, Ministru Defeza no Interiór interinu, inklui Diretór Jerál Ministériu Saúde nian, kona-ba oinsá atu halo atendimentu ba sidadaun portugés ne'ebé atu viajen ba sira-nia rai. Aban dadeer-saan, 7 horas liu 50 minutos, tuku 7 liu minutu 50, aviaun husi Portugal ne'e sei to'o iha ita-nia aeroportu. Objetivu sira-nia prezensa ne'e atu halo evakuasaun ba sidadaun portugés ne'ebé maka durante ne'e. Hanesan profesór sira, staff embaixada sira, balu ne'ebé maka sira hakarak fila hikas ba sira-nia rain. Aviaun ne'e aban sei mai, ohin ha'u koordena ona Exelénsia Ministru Defeza, no mós Ministériu Saúde, para bele yang kontrola risku. Foin daudauk maka ha'u komunika ba doutora Odete, oinsá maka prepara sira-nia pesoais médiku sira-ne'e iha aeroportu. I sira mai, sira la lori penumpang, pasajeirus lae. Objetivu sira-nia prezensa ne'e só atu halo evakuasaun ba sira-nia sidadaun ne'ebé maka durante ne'e servisu hela ita-nia rain. José Agostinho hateten, sidadaun ne'e governu preokupa uitoan ho Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, tanba aviaun Portugal ne'ebé atu mai halo evakuasaun ne'e nia kapasidade boot. Aviaun ida-ne'e kapasidade boot, kapasidade boot, tula pasajeirus 200 e tal. Ne'ebé, ne'e seidauk aumenta kargu. I horiseik orienta ona tékniku Autoridade Aviasaun Sivíl para bele informa ba sira kona-ba ita-nia kondisaun ita aeroportu ne'e rasik. Katak ita-nia aeroportu ne'e só bele akomoda aviaun sira ho kapasidade ida hanesan ne'e. Mas sira prontu, sira ho pozisaun ne'ebé maka interese atu salva sira-nia sidadaun sira, entaun sira mai, sira mai. Por volta de 200 e tal, 200 e tal sidadaun portugeza. José Agostinho afirma, maske daudaun ne'e Estadu Timor-Leste aplika hela estadu emerjénsia hodi taka provizóriu pontu entrada sira, inklui aeroportu, maibé bainhira situasaun emerjénsia ruma, aeroportu tenke loke. Agostinho esplika, la'ós de'it ba aviaun husi nasaun seluk ne'ebé atu mai evakua nia sidadaun sira, maibé prioridade mós ba médiku estranjeiru no ekipamentu sira bele lori tama mai Timor-Leste hodi atende suspeitu COVID-19. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.